Akkagi, nusa-d ass-agi ad nẓur Si Muḥend Saɛid, mmi-s n lkulunel Muḥend Ulḥaǧ, fell-as yeɛfu yerḥem. Donc, d tikkelt tamezwarut i d-nekcem ar uxxam-agi, la fondation-agi-nsen icebḥen aṭas, aṭas. Kra n wid yuzzlen ɣef tmurt, fkan idammen-nsen ɣef tmurt, fkan temẓi-nsen, semmḥen di kulci, wakken tamurt-agi ad tawi timunent-ines, atnaya akk dagi ttwaɛelqen daxel n uxxam-agi. Donc, nebɣa ad nsel awal sɣur-k. Neẓra belli ulac taddart i ur d-tɛeddaḍ ara di lawan-nni n tegrawla. D acu ad d-teḥkuḍ ɣef taddart n Meqniɛa? D acu i fi tecfiḍ, yeqqim-ak deg uqerruy-ik, ad ɣ-t-id-teḥkuḍ ama i nekkni, ama i imawlan n yimdukal-ik ukud tɛaceḍ di tallit-nni. Awal ar ɣur-k a Si Muḥend. Lɛeslama-k d'abord. Lɛeslama. Kečč a taddart Meqniɛa, taddart Ḥeddus. Ferḥeɣ mliḥ mi d-tusiḍ ɣur-neɣ la fondation. U ferḥeɣ mliḥ mi d-teḥkuḍ cwiṭ ɣef ttarix. Axaṭer ttarix ilaq ad d-yeqqim i la génération future. Nekki, At Ɣebri-agi, qqleɣ ɣer dinna, chef de secteur n At Ɣebri, di février 57. J'étais chef de secteur, tudrin merra, ad sleɣ akk taddart s taddart. Walakin le PC yellan, le secteur, d At Ɣebri i Meqniɛa, akked Ḥeddus. Tamurt-agi Meqniɛa, c'est une aṭas, c'est un point de repère de l'armée de libération nationale, ama d ravitaillement, ama di les contacts, ama di tikli, ama di les chefs de la révolution. D'ailleurs, ad nkumaṣi, iɛedda dinna umɣar d'abord, colonel Muḥend Ulḥaǧ, yella Si Ɛebdella, yella Si Saɛd Lbayruc, yella Si Ɛemruc, dinna i yensa di Meqniɛa, iḥḍer yiwen asmi nexdem l'accrochage, nexdem tinna le 8 novembre 57. Donc, taddart n Meqniɛa, c'est un village akked Ḥidus i d-yeqqim dans une grande histoire. Surtout le village Ḥidus, nekki une famille colonel, mačči d ayen isehlen. Walakin argaz tameṭṭut bedden ɣur-sen, surtout Lḥaǧ Muḥend Ṭaher, yerḥem Rebbi, yerḥem ccuhada, ur nsekkes ara, nessefhem aṭas. Ilaq ad nsekkes ɣur dɣa lmujahidin, d lwajeb fell-aɣ ad nefk l'histoire. Qqimen, jemɛen-ten aseggas, jamais slan listiɛmar, jamais faqen fell-asen. C'est un village héroïque, c'est un village iqedcen ama d argaz, tameṭṭut, ama meẓẓi. Walakin, ad nɣ leɛtab sɛeddan, aṭas ara d-neḥku fell-asen, dans les accrochages, dans les embuscades, mais plutôt, ncallah, ad d-neqqim, ad nas ar taddart-agi, ad nefk l'histoire-is, xaṭer tɛetteb mliḥ ɣef la révolution algérienne. Ama d lmujahidin, ama d les compagnons, ama d les détachés, ama d les sections, ccɛeb ad ibedd ɣur-s argaz tameṭṭut. Ad d-tɛeddi tmeṭṭut am Ḥidus, ad tenbeh i lɣaci, xedmen d acu ad xedmen. Ad d-awin seksu neɣ d aɣrum, kullec. Mi Meqniɛa kif kif. Mi ara d-tenbeh i lɣaci ɣur-wat, yerbeḥ. Ẓran belli wwḍen-d lmujahidin, ad sen-d-bedden d lmakla, xas ur sɛin ara, ad ten-jemɛen deg uxxam-nsen, ad ten-fken lmujahidin. C'est un village, on peut pas l'oublier, di lḥukam, même le colonel, yettruci lɣaci dinna, pour les visites, xas qqaren-aɣ ad nruḥ ar Meqniɛa, nufa colonel Muḥend Ulḥaǧ. Walakin aṭas i nestehza, aṭas i yestehza lmujahidin, mi d lweqt i yebɣan akka. Mi ncallah tura, ncallah tura s yergazen, s la jeunesse-agi, axaṭer aṭas i d-tɛetta tmurt, aṭas i tefka ccuhada, aṭas i idammen i yuzzlen, ilaq ad d-nefk l'histoire i wigi ad d-yettekkaren, axaṭer tura neǧǧa-yas i ddruk, mačči d lmujahidin, mačči d ccuhada-agi, ur ttabaɛen ara l'université, ur ttabaɛen ara tnawiyat, ur ttabaɛen ara lycée, walakin ɣer argaz tameṭṭut, ilaq ad qelben ɣef lwaldin-nsen, acu i nɛettaben, acu i lmassakre n Fransa, surtout des grandes opérations, xedmen patron, mačči ciṭuḥ, mais ilaq la jeunesse ad yefhem, axaṭer tamurt tettebna i lehna, mačči la violence. Lḥaǧa ad texdem di lehna ad tgerrez, lḥaǧa ad texdem s ṣṣur ur tgerrez ara. Donc, nekkni nettmenni la jeunesse ad bedden. Kečč yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mi d-tusiḍ ar ɣur-neɣ, tusiḍ-d i Ḥidus, بارك الله فيك. Tettqellibeḍ ɣef l'histoire, tettqellibeḍ ɣef ttarix, terwiḍ lmacakil, mačči d ayen isehlen, mais yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tajmilt tameqqrant, je te rends un grand hommage en tant que responsable, en tant qu'officier de l'armée de libération nationale, aṭas i sɛeddiɣ deg At Ɣebri. Lliɣ chef de secteur, qqleɣ l'aspirant, qqleɣ chef de région, armi 61. Ihi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad d-iniɣ ad yerḥem Rebbi ccuhada. Aql-aɣ ayen tuḥwaǧ ɣur-neɣ, nemɛawan bac ad d-neẓher l'histoire. Nekk ttqellibeɣ akka ad d-neẓher l'histoire. Ayen nettqellib nekni. Yusa-yi umɣar, yenna-k a mmi, l'histoire-nneɣ yeḥbes ayen iɛeddan. Walakin ttmenniɣ ad txedmeḍ lḥaǧa, ad d-banen l'histoire i wigad yenɛettaben, aṭas i yenɛettaben, aṭas i yemmuten, aṭas i d-yeqqimen d igujilen, aṭas i d-yeqqimen handicapés. Ilaq ad d-banen wigad yenɛettaben tmurt-agi, bac ad ẓren la génération future, ad walin d acu i xedmen lwaldin-nsen. Awal-iw ar da, ad yerḥem Rebbi lǧuhad, تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. بارك الله فيك. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, awal aneggaru kan, ad d-ternuḍ yiwen n wawal, xas akken walaɣ-k teɛyiḍ. Ẓriɣ belli thelkeḍ, ad k-d-ifk Rebbi ccfa. Ad k-d-ifk Rebbi ccfa, yak, nettmenni-ak diɣ teɣzi n leɛmer. Ncallah. Acu n wawal ad d-tiniḍ ɣef tlawin n Leqbayel ixulfen yakk tulawin n temnaḍin nniḍen, s yiwet n lḥaǧa? 99% tuǧǧal qqiment akkenni akked warraw-nsent, ur ɛawdent ara zzwaǧ, ṣebrent. Xas akken llant tid yuǧlen, sɛant 18 sna i leɛmer-nsent. D tifeḥliyin, ula d tigi stahlent awal, neɣ ala? Wagi d awal. Axaṭer tura aql-i meẓẓiyet, tigi-nni qqiment ɣef akken d lɛad, lɛad icad-as, yemmut urgaz-is, tenna-yas ur ɛawdeɣ arma wwḍeɣ ɣer uẓekka. Tigi d tajmilt tameqqrant. U tanyen, la femme algérienne akken a umɣar, teffeɣ-d ar unnar, xas meẓẓiyet, tedda d lmujahidin, tḥubb d lmujahidin, tedda ɣer udrar terfed mitraillette. Donc tigi-nni, yeɛni, d lḥaǧa tameqqrant. Tin ur nɛawed ara zzwaǧ tedda d urgaz-is, teffeɣ tcahid-is, xas tedder, walakin tenḍer tinna tendem, après plus tard tin ibeddren. Walakin tigi as-terr tajmilt tameqqrant i tigi-nni. Qqiment d timecṭuḥin, ini-ak, yeɛni, après lǧic, tḥalim au cessez-le-feu. Nnan hel tagi d-iqqen akka tzemrem ad tefkem wajah n taɣen, ad aɣ-tesla snat yid-wet, walakin nnant ala. Yemmut urgaz ɣef tmurt n Lezzayer, yuzad n tmurt n Lezzayer, ad ɛad ur ɛawed zzwaǧ ma bṭer ma leḥq ɣer ɣur-s. Tagi yeɛṭik ṣṣeḥḥa, smektaḍ-iyi-d d ayen yenna umɣar, t-yerḥem Rebbi, yenna-yas ihi tura ad xedmeɣ rapport i le président le GPRA, yenna-yas tameṭṭut tazzayrit teffeɣ-d ar unnar, meẓẓiyet neɣ meqqret, fkant lɛahed, armi nessaweḍ ar listiqlal, ur ɣ-d-ɛawent ara, ur nezmir ara ad nessaweḍ ar listiqlal. Nutni xedmen les revues, nutni ttawin ravitaillement, nutni ttxedmen les liaisons, nutni ttawin les cotisations, tajmilt tameqqrant i nutni. Aṭas i nɣan aṭas n yergazen. Yeɛni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mi ɣ-tebda l'affaire-agi. Donc, la femme algérienne, tigi ur nɛawed ara zzwaǧ, tajmilt tameqqrant fell-as, tasreɣ tajmilt aṭas, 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 aṭas. Ad ak-ɛawed Allah ɣaleb, dɛat ullah. Ad yerḥem Rebbi ccuhada, axaṭer yettɣenna di tmurt-agi, kullec ad ifak. Cci Rebbi ad yeqqel i Rebbi, xdem ayen i k-yehwan, awen d-yehwan, walakin ma teqqim tirugza d nnif, ur tin ur tfak ara. Ad yerḥem Rebbi ccuhada, تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر.